program nya ulih endur kitai berunding kitai tu. Satu iya short term plan, kedua nya long term. Tusah ke kitai engineer tu Julius tu nemu kami ke satu tambah satu nyadi dua tapi kenya meh chara berunding nadai entu mayuh kelikuh ida. Ok short term plan tu aku tu utai ke bemamat ka sebut aku tu taja pedih meka datai dia iya nya kitai ngaga kemuncak Jayawara tu kati ti kitai semua bela berunding kemuncak tu ila disimpul ke kitai gawai taun baru. Nyadi start ari diatu kitai bejalai niti ari Lawas sampai ke Lundu ngaga program yang sama enggau harapan aku sebagai orang luar ok jai jaku ku nya ngumbai diri orang luar utai ke ka dipeda aku ti nya this has a snowball effect ya enti kitai ditu sehari tu bisi 200 pia lebih the next event kitai lapan enda kitai double. Gaga program kita dulu where is the next stop. Ya. Ngambi utai nya temu ti nya entulu entulu ti sibu sibu naka ulih bagi kitai tu bejalai. Baka tudah diri diri ri meri nyin ari miri tadi belawa kita ditu okey. Nyadi gaga kitai nama nya show tu road show tu nyadi last kemuncak simpul kitai enggau gawai la. Ba penemu aku dini nyimpul ya. Tengah-tengah. Tengah-tengah poin. Aku terlibat mamat tu jadi. Bila sebut tu semangat Dayak tu teringat lama saya sebab aku nya leh. Enti nitih penemu aku kita nyimpul ke pengawa kita ke sebelabuh sehari tu di Kuching ba Rumah Dayak. Dini endur Rumah Dayak kena temu aku enda kala kia. Tang kitai begumpul dia bila masa udah gawai atau sebedau gawai tang manah agi minggu sudah gawai. Dia kitai nyimpul ke pengawa kitai tu. Wak ke snowball effect nya start ari diatu. Oh, udah nya kitai nyimpul tu begawai ba enti tiang ja. Tiang ja mah gaga ke langkau kitu bisi kitai kini ila kitai begumpul duit baru. Enggai ku utai tu iya udah kitai ditu pulai kitai lalu nangka nya aja enggai ke nya pia ku aku tu. Ngiga utai nya ari nyadi macis ngagai kayu api ari nya kayu api nyadi bara api ke meruah-ruah. Nya digiga kitai semangat ngempung iya ok. So gaga program ira short term minggu tu sampai taun depan. Snowball effect nya we we try to create the wave we try to create the snowball effect uhh bala kitai ke nemu jaku Perancis nemu utai ke snowball effect ke tu jadi utai ku aku tu nya enti menua orang putih din menua Julius kala meda diri nya pelaba aku sebelah US sebelah Europe. Nyadi nama nya malah ribut balat bansa tu babas ke nama nya rumput ke udah ditebas ba nya tadi nemu bebelat nya dujuk angin tadi makin besai makin besai makin besai nya tu tulis snowball tauka snowball effect enda baka ais menua menua ke bisi ais tadi ais ke be nama nya begilik begulung datai ari bukit nya baruh agi besai agi baruh agi besai agi. Ya. Nyadi snowball effect tu balat ya ke batang enti nyadi amat. Okey. Sebedau ke. Okey, bekeni ku kitai ka ngaga utai bansa nya nyadi. Tadi aku bisi nyebut pasal nama nya pasal telefon pa semua. Enti kitai meda jaku-jaku dalam WhatsApp group kitai oh bepuluh kitai bepuluh magang beratus kini WhatsApp group kitai Iban nya dia. Tanya kita siku ni bansa Dayak enggai ngering enda ringat bila kitai nyebut tu oh nama nya siku ni enggai ngering ke bansa Dayak. Ka magang ti disebut dalam nya. Ti bejaku ke main agi nyau tu nya macam. Tang bekeni ku ngempung semangat tu ngambi iya nyadi Urat kayu. Nyadi urat kayu pun kayu ke baka pun pelam seberai nya. Anak baka pun telefon nya tu tiang elektrik nya. Kitai ngiga urat kayu nya mayuh bansa nyin baru puchuk iya mayuh dan mayuh daun. Nyadi diatu indicator. Api Dayak tu udah chukup kuat semina is just for our parti Dayak ngumpul orang nya. Ya. Satu. Iya kedua iya nembiak rebak baru. Nembiak rebak baru tu begeda mah laban nya munyi ku aku tadi kitai nyu bisi bala nyu bisi sekula nyu nemu reti ti ketinggal nemu reti ti kechiping. Gaga siti working committee di tiap-tiap daerah kitai ti bisi pampang ngambi ngaul bala nembiak tu. Amat enggai ukai nembiak aku empu nyu tuai langai tu kadang enda entu enggai ngibuh ke politik deh. Tang mesej paling penting enti tua enda bepolitik pengidup tua bepolitik ke orang. Ah. Nyadi utai ke de complain de nama nya de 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 sebut kita tu laban pengidup kita diatu bepolitik ke orang. Kitai enda ka politik diri empu. Enti kitai enda politik diri empu, orang politik pengidup kitai. Betul ento what is happening today, kitai tu mangsa diri empu laban kitai enggai bepolitik ku jaku. Nyadi sampai ke mesej tu ngagai bala nembiak rebak baru. Ya. Nyadi utai ke ketiga ka propose aku iya nya anggaplah kitai Dayak ke baka siti kuih kek kitai deh sepinggai reti. Nyadi dalam Dayak nya dalam pinggai kek Dayak nya tadi mayuh sirap ke nyadi siti ari pampang sirap ke aja. Parti politik ke begitu. Sirap-sirap ukai nya kitai ulih begabung secara Dayak as a whole. Enda ah enti kitai perlu nyenguna aaa nama nya parti kena ngempung kitai pen by all means lah. Tang kati enti kitai begabung as a Dayak first. Pelaba ku gabungan Dayak nya mesti dikuatka dulu baru dalam gabungan Dayak nya mayuh. Pampang iya. Ukai semina politik aja iya. Mayuh pampang-pampang bukai perlu digaga bila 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 nama nya gabungan tauka ikatan Dayak nya udah kuat. Okey. Ulih jadi bisi pampang bukai ila. Pampang-pampang ke angat-angat agi, nyelai-nyelai agi. Kami sida Bobby tu lama api Dayak tu udah idup deh ba tubuh tu. Nya alai chara-chara ka ngering diri sebagai Dayak nya kadang-kadang bisi menya betul peda aku bisi menya enda. Ba part-part ke enda betul tu aku kala enggau pelaba ke entara orang ke terubah bepentap sebelah sebelah Serikai taun 2016 kelia maya nya bedau entu Bedau kala pansut ti nya menua Sarawak tu. Kami nya meterubah da Dewan Sarawak Serikai tu. Nama kebuah sampai ka mantai kediri bansa nya? Dina orang ngangau ka ngangau ke Pengelima P sepiak nyin Pengelima P enda ulih datai ambi Peter John. Peter John nyadi Pengelima kami tubuh semilan te pentas da Serikai. Sampai orang enda ulih makai. Terubah kita ditu meda utai bansa nya atas pentas. Enda ulih makai orang. Nama kebuah nya bansa nya ke batang nya? Laban utai ke sebut aku tadi nya api Dayak nya dalam nya. Nadai kitai tu ka ngisil diri apa semua ba mua orang dah ti nadai utai dikeringat ketua. Ya, reti nya laban nya bisi utai dikeringat. Ok pelaba ku utai bukai pun nadai pulih penyalah kitai enti ba interview YouTube kita meda KJ enggau DJ siku interview premier yang dikisi kitai tu. Enti iya ulih nyebut Melayu bersatu. Nah, nama penyalah kitai tu enti nyebut Dayak bersatu dah. Dini nu penyalah nya dah. Enda patut sida aja tau nyebut ke bersatu lalu kitai bila kitai nyebut Dayak bersatu lalu racist kitai. Kena kira uh, nemu sama ulih berunding magang kitai pelaba aku. Okey. Uh, pelaba aku kena pengujung jaku minta ampun ka sebubu ngapa jaku aku tu. Tang pelaba aku sebagai orang kari luar parti Satu, bala mensia seluruh dunya ke nama Dayak deka madak Dayak bisi parti. Kedua, utai ke paling penting iya nya Ikatan Dayak nya empu. Ikatan Dayak itu sendiri. Ya. Nyadi bila kitai bisi ikatan ke besai. Nadai te enda ulih kitai. Bepolitik kita ulih. Megai menua megai dunya kita ulih. Ya, kitai pen dipandang orang sebagai bangsa ke kuat begabung. Jadi ti kitai manding ke diri sesai setiap tu enggau bala madik kitai setiap nyin. Nemu kitai dini endur kitai ba iya tanah Sarawak ditu. Tau laban orang din lebih agi terususun, lebih agi terikat, lebih agi uhh begabung entara Dayak. Ya, orang din sanggup mati je laban Dayak. Jadi adakah kitai ditu sanggup mati laban Dayak? Ataupun kitai terus nyadi mangsa keadaan ke bisi tu. Okey uhh. Ukai ka sebut meh ba iya macau meh berubi enda deh. Ngasuh enda ingat ga berubi tu. Aaa munyi ku aku besai enggau harapan aku ngambi pengawa kitai tu aku tu ukai nama gaga ati laban engka aku besehari tu kira sejarah diri empu sebagian daripada sejarah titik permulaan gabungan api Dayak. Nama nya the starting point. Udah tu arap kitai tu snowball munyi ko tu snowballing effect nya kuat sekuat sampai taun baru kitai begawai ba rumah Dayak ke semina tiang ba kili di Kuching. Ya meh kitai ila. Au tang ti maya nya ila enti kitai nya enggai kelalu nyata mungkin kitai ngena Pakatan Dayak aja nibuh ngena parti tauka nibuh ngena politik lah maya nya ila tang kitai nemu sapa kitai. What we mean is that Dayak must be there first. Sekali ke kitai nya come as a political entity tauka kitai nya atas nama Dayak, gabungan Dayak. Ya. Okey nya aja pelaba aku engka nadai utai bukai agi ti bisi arap ke kitai betemu baru ba event tauka program ke bukai ngarap ke panjai umur panjai kira panjai ai. Tanah tinggi bangsa. Terima kasih. Mikrofon penyudah.